Ubwansu bw'omugusi Umajo na Bishop Charles Saboke gomanyana nde twasoira somurubiri bwo bosera bwenga katokuri na raliali akorose asenka na raliali agosalienka twata konyeronge ikyara twatete no murubiri yitu niko turengete gochikobe ko boroso asenka boroso bwaba ubiya kabisa nense meli yo bosera bwenga bantu akorende asenjira ya bene ekarto jugukwana gustokondra gukwanira ebintu biri bigenderete guturubania na gusarikinga cheito eikeri ntu akwanire goro yegisimi ogotinda yo gotatwara bese none botene nguntoro jene nabo gosali enga yonande Bishop osoire ma kazoju kwanira mange nande kore gwiri ugiri aye kazoju kwanira mange rituko mbiyamana Brighton umararia mbiyamana sana na bali bonse batotegererete nima etengo murobiri bwagakira abantu abange kini kirenge kanene ngaki umurobiri ngo okonyore gusekera gokonyire tuma mauka ogocha tebanga kinjo murobiri onkonyire bosongonye kurwa sesimi onkonye kurwa borebi onkonyire bosina igure ngingo chigokora ndene nchende omochie obe no bosera because ntogo kwana bosa nyentura nyora matokea ino agototebinga step ku wachire kurwa gachagete gotegerera ese ngintu nyori simi chenu chinyinge lakini gento ekerene ngeringa egento kwaraniri nkereki Mbia kabisa ngwana watore na Charles Saboke rutu kwana mangiro yobosera bwenge gento tete kumayana ngere kyoso mekiana bura nyona litwa kwana tete kulera tokarana stwa kwana te wikiri tokarana simi ngora tere mojana bura nyona monto areke bishire bifo ono na banyona monto sebayana ni leji password bana ni password kumati muri mangito juko kwana nande litukula lero katokore na chinka njibunegete Bishop chinka njibunegete se chiabwende chinka njibunegete chire tratebe chire ali maututi chinka jinyinge na ande chinga chiri buya tutata kubatetikanya sabasene bwaterera yesa gotabanga bwata kiri obwate ke bwate bakongo to basa kurwa onye komende no mongino obuya komende na bana ba obuya shukuru Mungu tubese kwetogia oinya sai lakini moro chinga chinyinge chi chandegete mono na inde yale ko nyale kana tukwanire kujya sobo ime nkeringa nkiye kugera chinke chibono konyora chibwate mechando abantu bakona kuoma rioka abantu bagwitana rioka kwanyora se chino mogaka igaro morevi kwanyora sumu nginaro morevi maite mbale bakona baji kunyubonsi bono ba tigeta abana abu baji kunyubonsi kwanyora abana bange bachandegete asinginja bayiboli mabwati mutu mabwati mayaga lakini nkiye kugera bintu bine bigo kolekana because amarika gota se kitabu kia saburi 127 kebunge ketangani egota banga nyasa atayaga jetienka nyasa atayaga jetienka umuntu kwagache nkeyo igakorete gasi yabose bwana asipochenga nyumba waichenga wafanya kazi ya bure na bwana asipoilinda mchi yeye alinda ya kesa bure kazi yenu ni bure munoamuka mapema na kukawia kwenda kurara na kula chakula cha taabu yani abantu bakubuka mapema lakini muone no mpaka jinsi jimuntu naro utara jina daga singi jabangana bange bone chichiro bakale manyemo no kuja kuragara no kweme chando bono mugakera ajete mapema umungina ne chirakale bono bangana hara makongumo za konyororo tinde ikobondo te bujumi nero nabo bosikugwerige kuriyo tabange dijisana bono nenge gosari weketo kengo mongino yo no mugako yo maigwana bana weketo kengo maigwana bonda nyuru gosama bonda nyuru amanyenga ne gasi akale amanyene bya ke makambaro batari komanyego baro bwe bacha batagete konyoro mukungu atete konyoro ngendagera ya rosiku maite no ndagera yoka oyo mindo Brighton koretero bokungwasi nyumba because abantu mbale bakuruana singinje ndagera ntindagera timogaso nkyo tari kondo ziri ndagera so abantu mbale konyoro bwateme chande iyo ye ndagera ne ndagera yebo sinya no mugakore kumana ndagera tari ko provide nabo mungina amateminga igo kumana ndagera agituri koleta ndagera because abaka bange bakwenda baragera jote bahicha nyumba umuntu ragera ali uri nyama choma o igota kabisa ugoja nyumba kento kena kaltiki keyo mbyo koraki orara lakini Bishop watutebiriya buase ebukwe gotabuna enkani geojengu na nyasaye utajangeti ose atatigire nyasaye jenge ngana engabos bana igobo ikomonda toreke ama gorosi ngaya tete ngotabiga Brighton chinka ogochiro na maiso ngotabinga ki ogora chinka na maiso na bora umuntu bwagaje tumuchoye buya lakini abwate mechano because nyasaye tayo umuntu abwata bageti bagajigari no isato lakini nyasaye takoletiki abantu aba igo bachanda ine abantu bosumungina asomete umugaka asomete bona abantu aba igo bagotiemana abantu aba bwate mechano so yente kana nare gotabaranga nyasaye atagajetienka umuntu nagajenka nagacha bakari ke umbwa kali onye nyasaye tayo enyombe yimbosa
ogogiji na nichigari chirombosa na chibesa abantu babwatembo bosa egente kenene tiga Nyasaye agacho mochi na Nyasaye kera agachiro mochi abantu Nyasaye agachete emechi yabo korukare amuko na buko ngaki umuchioria abakristo barengo umuchioria abana basomete buya asinginjo barenga abakristo Bishop omuntu naronga kirana kunya kubaterende ngukwana turasumuru simbanya maitena nororo onteina obonda borabungo sari borenge kiara kiro montense ine besa kurigirende engurere kama obona kirende into akwande orona obonda na bora asali obotaka no bonda omuntu tena akiro muntu kene ni bakurigirende obotaka obonda ngakibukar ko sarienga maete Sulemani abatabanga Sulemani ko kwade ari oro yo bonda abatabanga monene tondina andi tonga mono so obonda bo eternity na obo sari because bono igokonyora nga labda sachinde abanda batene kire mono paka bebire Nyasaye takole tiki Nyasaye tayo bona kere Nyasaye tayo bona ebire chabiaso labda bietera so mukungu kusibietera so musa bietera so musa bona botene ngoli bwabo bosa because abantu bare bwato botene ngu botabuga tie value botabuga tikende obotene ngu no na marike ketabu kya yako bego tanga abantu koja kwa soigoro yoria na lezi umonta itera se ekebaugie sindani unenga miere etere ekebaugie sindani ero igo abanda kwa soigoro ebali enjetinta go gambie agreement batanga abanda kwa soigoro de gastie nkong umonda kwa soigoro because umonda kero ko muranderia nkyo ko muranderia osometa number 1 nkyo ko muranderia obwate chibesa igakoranga into bono muna into abarandi akoranga eto chandegete gose tutegete kurwa sare lakini yango tebiga obonda mboro obuya no bonda mboro obobe ntubwate kisamba se bible umuntu oyo morengo umonda ore kuragira ore kobeka chianga cha chingiya nakini umutaka ore kurukura saro igarenga sege sona kiaye ero murutera matoronge rasaro rende erengo saba ri toronge limna ari bwatega otabinya sa mbia mono na nyorege nkobekamo umuntu ori araroje ngene tagataga aroje ngumuntu no mutaka lakini erega arengomo umonda inkia marika gota de Brighton igoro yo mondori inkia gota rasare kerakwa akairuguro na malaika oye kerakwa gatinde lakini maono bosi oyo kara sare na aroche da saro raseke kuba ke Ibrahimu otimugete lakini umuntu yasare ngiga chandegete achandegete akona gote no bonda na bora asali no enenga omachumuri genda gutumekera ngera gwithira sina mbere skine oto tena hayoroje gabwa sobert inkiroje ke go salienga ritu atete gisimi go sali jirenge gisimi bachi konete mono otaka no bonda na robo dio bonda yo agatena ego bono toje kero monda go jakenga mbuye go jake karo motaka ose na boja bonda no chaka kuru from nowhere chaka kuru zero mondo ndete yo we ugeto we kosome igo gosoma gwasomera bokong gweta gweta buya kwanyore gasi bokong bono kwamana gocha ukireti obonda bwao kurengana muna Nyasaye umwegene tena Nyasaye mna okorera maya lakini obondo babantu lera bakane kwenda washi obo bakuri bwango oria mbuli koira bantanda wasi uri bona bogo sali chinka mono bono gati ekartu kwanda yoro bosera bwenga gati yo mosaja no mukungu ingotakiro tware nibe gaturende iganena banyoro mukungu atware nyinge aita no musaja ingotakiro tware nibo rende ere gatu bishop enibo ebesa nebesa ase muntu ndi bwensi kwanta bonse munite yo bwende gutware nyinge because etoke no musaja otware nyinge gakomenta mukungu onde utikiro yoye jire ko because abantu na baito twachora gitete yale banyomire ora roje asenge njoye chibe wono mungu no enya tabwati mungu era akaganyerete ka haminto mwemsirende mugakanto ero kodire igobona chibesa nchiriko choro uyo usenjiko choro ebesa igebwate discipline omuntu nyatabwate discipline no ne chibesa chiri abwate chibesa nabo chikomugambi chimota imento mukungu chimota bigenda Mombasa chukuligyo yondo usegenda obekero yonde Kisumu usegenda asigete bwebiso chibesa nabo chimuna nacha kururura abantu bale birabume bono asechibulakande weekend bono roje ijine chibesa chikora lakini asomonge nakare atakete school fees lakini muntu basajo tata komanya school fees na kola taki bona obotene nkumboro oborobuya no botene nkumboro oborobo lakini bishop buranya rende na omosajo yo na bwate nibe nyinge lakini ando muzubati yoye mukaba monene kumware kiregento kumware mpaka mali na agenda obuno botene ngobuya onyo kubwate nibe nyinge na ndikolende family yao wera good bono yo kubwate nibo na ndikolende tabantu bawo iyo ni baraka ya musubati rende rara tware nibo omosajo nere kara tware nibo asiko mugakoye iyo ni baraka
basa mbaro bagotware nibo basiriria bagaka bose babachaya bose babatiga babatiga ngakinyo tubwate beza buto mugakanyo kwanya bose no mugako butirwe umungina rero gendetega mungino gwikase gatata banarosi ugendo chukobanga uchuko basingo mata naro boli kero tukorera ni amabole bole dina enka netenene ekero abantu batabwati umwana obosero bobwenka bona mbobe ekera abantu batabwati umwana bamenyire myaka ebere saba gusi abagusi natubwati mwana ibona enketeyo oso mugusi gente que nata no mwana namba 2 omumura so bona koletero mugusi abanyaruka boka igotora amagonke kinkeyo ngakiri turakora omojando bishop omojando yonkeringa abantu bamanye ngomonto kurugwa former president ya America kurugwa gabati nyaruka ibere and is very comfortable wono nga yumugusi yaye kwa konyora abanyaruka ego waikiri baka 8 bado no mumuroga raki okolia esengenjo umwana no umwana uyo munyaruka nabakuibura abamurenyo na murotagete because watakuwa bachukuu wako abuna abanda bawo bono naenda itali nyasaye uja ko bitereringa ki ngango mwana akuru azinyasaye because nyotoiri nyonyasaye ko ile nyaruka appreciate ko yonde appreciate ko abatato appreciate so umwana abana nebiegwa kuru asengo asinyasa lakini asaba gusiba ito yanda etempa tebinga ki ekere kwa manyire nyasaye nima eto mugusi yomo ubwate mukaye na mukaye tare konyora mwana mugusi ino mu pasta paka bone gati yiti konyoma mukungu onde na batebete ngere bakomera ninya na banyo bako gotabata bugati batinde kwe lakini mbaga ndata kuganya baga ndata kuganya se ebikone biraru naro thana rishabiki rinene ria Ndis TV kurobo basi onyoni chinka chinyinge chiabunekire gwetera oborebi chisimi obotaka na kubuna chibeze na gotegenana ebino byatano gotegenana ebintu akwanete lakini bono okubuna ogo chibese bishuma kimonda kubuna chibese nande ngayire yasere bono ma eto kubuna chibese ngelinga eto komonge nango nyora chibese bono kona ogotokanga omugaka sajine nakoleki na chitagete bose okubuna konde nkolinga baonire bose no bulimo baoni kwanyora bachagire kurwana chibese kiri kitabwati umuroberi bantu batari kukarasanga bakoleki babangamo so abantu ngoitana barasinga njo chibese singenjo abantu batari gentekamo batabwati birengeri bimo lakini abantu kerabo batebirengeri bimo nabo konyora bakubanga ngakiya yakabesankara tugende tukikura kare masigete bagenda ali mungino sign bamanye to no mungino nde nale understand ngumugako yone bone gatabwati bese Nimbaro bago sabaji besa lakini ama itanga mwako atakole ziki tabugati besa uruno kwa bono bona amangana kuruera so kwanyoranga ki mwako labda tayo koragesa lakini wako matabinga ntaji besa boma itanga kibarua nke yabwati kustari ko soka kole gasiende lakini kwa masabaji besa so abuno obokongo bokobera enda abuno okonyora abantu bagwitanira lakini chibesa chinyinge chigo abantu bagwitanira chibesa singinjo o waminifu etayo ambokonyora mwaka ayeto mukungu chibesa omukungu obisa bono kwanyora nkubora na kwa chibesa ngaikwaira umbo abakungu baraba ngenzana kona kwa guko gacha kona kwa guko gacha inga yasare ya igobono nki bono okero musubatu ntakiriko mwachibese kerango gitego bono nerekera alikire tutakiriko mwabese rinde ikero kariko mwenkarende atena ya no bwachibese Oso utaireti otena ya no kabwate nyamo itokare kwa mate besa ne besa bono nkyo ko mare besa obwate besa analesi ogosabire ko mare besa obwate besa analesi okoreki na ba mate muntu tayo okuburu egento ko yani okogani na bako nyomo sibati olinko korare gasi lakini tabwati be besa na bago kosabe besa na enda bako mare besa kulengana muna go sana ndikorenga muna mukoreki moigwana ine iya mwe kabisa kefa korwa gesima niko ndani ya Ndis TV chinga chinyinge nigo chigosareka asinge abantu batari ko igwanana ani batege na ini akonyorana kiro monta okora imto byaye negisimi na cyo gicharetire emechando nga kitora akora gisimi toratige nga kirire wiki rimwe akwanite na gisimi na kevana to bade wiki eri aute na gisimi ejibono na kirine torarigire gisimi eji gisimi na basongo bajiretete usaba China usaba ba Indi no bade gisimi eji tukatebanga gisimi eji ne chingia naende ne chimbe
so omonto oro mongaini nesimi omosubati abo mongaini nesimi esimi enengia sana because esimi number 1 ere communication abo gwakira omwana wa sakare nabo gwakira omonto asare nabo gwakira omoiri lakini mwaona abantu abange batumire esimi ya sobo chanja obo chancho bonge borase chisimi lakini okotabaranga ki esimi ere ngia na esimi nembe because esimi ye biseta mangana amange igore chisimi maeterere genda abantu bande batana kumanya etoke no musubati o nganko likera na barenge no monto chi message na chi delete ogenda sabari komo gwiko chinyore paka chisauti bari gukwana gwiko chinyore lakini wana singenjo abantu bande batamanyete ngaki abantu gwikabole bayigo kama iso omonto orengereri paka ogenda paka sabari komo uchukura chunguza mukaye singenjo ra mutautiri omura mutautiri bono kwanyoranga esimi yo monto kogenda konyora chisauti chiria una bagukwana una bagotebania tuje tunyora asigete na kwanyora omonto oli bagukwana na mukao agukwana maria musubati akumoroka maria tamaya ayata na kuruko mugakoye ayata na kuruko omoroka maria tamaya no omoroka maria tamaya aba babere banyuma ine batana kuruka na maria tayo bona jisimi je bona ochibwata bako bona bishop abu nande na tuwe katwa boli oranyora nabe bakaruka na maria tamaya ko bwarende karo muri nyumba nere buya enge yebuneke ko sebona no go sebona yabunekire to bona yabunekire enge yabunekire teyo lakini ntwala batabanga ki ayabona ke kwa mwanyuma na ngimutakurukanira maria tari amaya momenteni obwanjani bolia boli bwakare bakatarango boli bwakare bwanjani boli bwakare ngimutali ko boinyorera irimuna mwanyo wanete irimuna mware goseka nebona bwanjani obwachete bugashirera gocha bono bwanjani obo bantu bwenda koboki kera babukiri obwanjani obo lakini agotabe ngaki ase nare gwika umusaja tari naja nesimi yo mukungu no mukungu atari naja esimi yo muga singinja bantu abegenanire bantu begenaine mbabugati ngaki esimi ne twarege ndogete buzesimi na koraki ne twarege ndogete naraote abana biro bitu bya myokirake communication imeleta shida kwa familia na trust ngakibona communication yeye era obwerani obo ngakiburabe napokonyora omonto tagoji abwate chindobo nyomba osingo ikandali na tokonyora omongina osomonye omongina tokonyora na kichindobo echichira anu montago tokonyora chira era communication obwerani bobo bya asenyomba bishop bona kitwata banga ki enyomba nyasata gacheti abego twara chinkwana chingamunitu lakini enyomba nyasata gachete igokonyora communication yera enyororo because abantu abane kanisa bagucha barure kanisa abantu aba nkoigubare gendo bagotebo mate gokwande kanisa na bakonya murandi okwanire ringaneri diaganda dia babeka ono je abantu batari koenda kanisa batari koiguringa nyasaye communication ne boro bona abantu aba nokuruwana oyagukwana no yogukwana so abantu abamba koigwana pi egenteke nege koleta abantu amo nekera abantu bakwenda se nyumba nyasamo abantu bobwato mu pastor bo kubarera mama etengano enkende kere kiabeire bate pastor ncho otokonye asomo chando o kolete ki orasi mokot Joseph nikondani ningoroje mokoti asoko bwati muroberi oyo nara wateona simi terimbe ni intu twatumire bobe mono gotene simi terimbe ni intu twanyetumire bobe ni intu na abantu batumire simi bobe because simi nengia simi nebwate nabono ukondiki kwale nigete ne simi gwatumire simi enkogero kwanyora nebesa uchukoigoro kwanyo muntu gutumira kabesa one simi nembere paka kwako gamba muntu ntumire one mpesa simi nengia asa abantu bakuyetumia buya bona abantu batumire simi eno paka freezer abantu bono bakari kokobesa chibesa yanje abantu barabali abantu bakutumia chibesa chi abandi bosa babira abayibi bona kera kwa kobesire chibesa watumie simi lakini bona kwa mana gutukute sim card watutumie simi bo Edwin Machabe ko ruwaje ngombe mutumese ate anonde eno arime omuroberi mu ya keri este nera ate omuroberi mu ya Andrew Matunda ngorunyamira nera ate ano omuroberi mu ya tigachi family gaki chirendwe Malaika Nyakundi Mbongi present Francis Oyaro ate ana ni no onde ime yomuroberi na ikire nyomba babwate asenjere ndonge chi family tiga chirendwe kiagara na eresiro ya angio hakuna kitu ka hiyo ate Safaricom na bokonya isimi SMS yao kana na one squad did na njio lakini na pesa ndio imeharibu chinga wao na chibese na jio chia sariri chinga kabisa na bokore ndesimi lakini chibese chia sariri chinga
chibesa ne chingia Brighton ande to sabanya sa utware besa ebesa ero nyete iyo nke komune kapi na na ko debe ndo kyo mana nkiringa botaka no bobe botaka no bobe ebesa kerera yo de toriye nibo ebesa kerera so mubuko ne ko dato sakana moka ulioka kere bindo bire no mubuko le bia kare bismaile kereta iyo no botaka ko kora ke ne yo bete bwati mogoko ngo te binge ndo ke kole to mogoko ebesa ngoletero mogoko because inko gerero gure ndagera umungi na manye sukari nero mungi na moletera kamatumbo kali yani umugore na kayanga beke ebesa ni bwato bwansu bwaye nande besa ni bwato bobebwa abantu muri bagutumia besa bagenda sabarago uyu muntu yutumire besa bobe ya esi minengia ne ritoko yetumie kabobe oyino mwarimu Agustin kurwa nyabikom miyamona asibali baendete kuri iri moroberi oyo chese mesi mente mono jigo chaka bisho bijo jara kingo jena biro bito bono biere ni gotubate birebike lakini bono bishop diga moroberi oyo ni gocho chenjiri tuko ni gotura turaberi tukuri chuma kire tukuri chuma gojaka chinsebere mbaka chinsezatu kosejiri turaewe chume goja bono iko twa chenjiri koru Jumamosi ekia to tware birebike na ni SMS ine kro jigoja twanyorana ntukari ko chikera iko goja kire weekend litukuri chuma na tukare imaya distribute nde tuchake chinsebere togendere na turanyora chinsa mona chinyinge bosembi wabo mwari mbro bosembi wano mbolinga taraje ukwana bosemia na ende DCTV ne karase kanisa yetu ya Anointed Faith Mission Church wiki wocha Jumapili wojo tige ya mambia Jumapili woja DCTV no ekarase kanisa ya Anointed Faith Mission Church igari daraja 2 bono bali mole mukurige libono chinsa cha mambi ga saa 2 kamili bachakire kobeka amarandia gose kobeka ndokoroka worship na marandi weka jinsa inye abonyore nga nayo tegerero ligiri jinsa chaka kuchakira saa 12 because by saa 12 baikire egento kyo mwe nare gotabanga ki chinka chinyinge tigachira ne roma nene na ande tiga bantu basaba mabera chinga kichi tiga bantu basaba na mabera ekera bantu basaba na mabera ekera bantu bagosanira chinga tiga basaba na mabera asinge ncho ntubu atikende wetani gusaba na mabera na saba bantu bagusaba na mabera abuno enka ekwagachika nabantu gusaba na mabera no koremerera because ibintu bibero gusaba mabera no koremerania ne bintu biragachenka egenderera lakini asa mabera atayo na soboremerera utayo chinge chichi gotago kabwango igo manyanga nyasaye na rogotereni enka Miemono mwanju muri sari biro bito biarire bono twatebire na lituke weekend nduriko ba lituko liara bya Jumamosi ni turajiko ba litukuri chuma ujakire jinsebere litoko nya chinga gichingale chinyinge kabisa kiara somoro bendo de rujorete amate amenyire asama tukamange atotebisiri yabonireri ase obosera bwabo bwenga igona mangi turajiko kora ujakire weekend litukuri chuma chinsebere gendere gotubwatia enero TV wansumbusi yo kora tero moroberi oyo Brighton Makore karotwarengene producer yane Petrona Mokera tumirane eikende litukuri chuma asomoroberio bobosera uchakira chinsebere chabotuko